Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивӗн ертӳҫи Каргин Николай Юрьевич. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун, Николай Юрьевич. Ҫак кунсенче архивсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Сире ҫак уявпа саламлатӑп. Тавтапуҫ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра архивсем хӑйсене еплерех туяҫҫӗ? Чӑваш Республикин хальхи историн патшалӑх архивӗ 80 ҫул тултарчӗ, каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ. Мӗнле туйӑмсем ӗнтӗ? Архив пур предприяти пек эпир аталанатпӑр, ӗҫлетпӗр, малалла утма тӑрӑшатпӑр. Хальхи пурнӑҫ экономика хуҫалӑхӗ йывӑр пулсассӑн та эпир тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Сирӗн архив хальхи истори патшалӑх архивӗ. Вот мӗнле паха материалсем упратӑр хӑвӑр патӑрта? Пирӗн архивра 1917 ҫултан пуҫласа 2015 ҫулччен пуҫтарӑннӑ документсене усратпӑр ӗнтӗ. Пӗрремӗшех ӗнтӗ вӑл 17-мӗш ҫултан пуҫласа вӑл партипе комсомол докуменчӗсем. Вара 1992 ҫултан пуҫланса патшалӑх учрежденисен докуменчӗсем тата хупӑнакан организацисен докуменчӗсене пире параҫҫӗ. Вара ҫынсем пирӗн пата справкӑсем патне килеҫҫӗ, документсем шыраҫҫӗ. Эпир вӗсене пулӑшатпӑр. Николай Юрьевич, апла пулсассӑн сирӗн патра ҫынсен хушамачӗсен, тӗслӗхрен, историйӗ мар, организацисен архивӗсем упранаҫҫӗ-и? Ну, пирӗн пата ӗнтӗ час-часах килеҫҫӗ социаллӑ справкӑсем патне. Хӑҫан ӗҫрен тухса кайнӑ, ӗҫе вырнаҫнӑ, ветеран ятне палӑртмашкӑн справкӑсем кирлӗ, миҫе ҫул ӗҫленине кӑтартса памашкӑн, пенси ҫине тухмашкӑн ҫакнашкал справкӑсем тӑватпӑр эпир. Тата сирӗн архивра, тен, паллӑ ҫынсен материалӗсем ҫук-и? Пирӗн патра паллӑ ҫынсен фончӗсем те упранаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Андриян Николаев докуменчӗсем, Петр Хусанкай, Семен Ислюков, Илья Прокопьев, Вера Кузьмина тата ыттисем те. А вӗсен мӗнлерех материалсем? Вӗсем ӗнтӗ хӑйсем ҫырса пынисем, хӑйсем документсем ҫинче ӗҫленисем, хӑйсене мӗн хаклине, ҫынна кирлӗ пулма пултарнине пире парса хӑвараҫ. Тӗслӗхрен, ахаль ҫыннӑн сирӗн пата килес тесессӗн мӗн тумалла? Вӑл кашни ҫынах килме пултарать-и? Ну, пирӗн пата ӗнтӗ пӗрремӗшех ҫыннӑн кӑмӑлӗ кирлӗ. Килсе курас, пӗлес шутпа. Тӗпчевҫӗсем пирӗн патра ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ, вулас залӗнче диссертацисем тӑваҫҫӗ, статьясем ҫыраҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пата килеҫ те ыйтаҫҫӗ, ҫак документсене тупма пулать-и, пулмасть-и. Эпир ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр тупса памашкӑн. Пирӗн вӗсем упранаҫ пулсассӑн пулӑшатпӑр тупса памашкӑн. Тав сӑмахӗпе пӗрмаях тухса каяҫ. Вара тата килеҫ. Ытларах мӗнле ыйтусемпе килеҫ ҫынсем? Ытларах ӗнтӗ пирӗн социально-правовой справкӑсем патне килӗҫ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗр 12 000 справка туса патӑмӑр ӗнтӗ ҫынсене ӗҫ вырӑнӗнчен тупса пенси ҫине тухмашкӑн, ветеран стажне, ветеран ятне илмешкӗн стаж палӑртса памашкӑн справкӑсем туса паратпӑр. Ну, унтан ӗнтӗ постановленисем патне, распоряженисем патне килеҫҫӗ. Сирӗн архивра материалсем ытла нумай пухӑнса кайсассӑн мӗн тӑватӑр? Тен, ҫӗнӗ технологисемпе усӑ куратӑр-и паянхи кун? Халь ӗнтӗ тӗрӗсех калатӑр, материалсем нумай пухӑнаҫҫӗ. Пурне упрама май йывӑртарах. Ҫавӑнпа та эпир халь ӗнтӗ оцифровка тӑвасшӑн. Халь кӑҫал акӑ ӗнтӗ палӑртрӑмӑр ҫӗнӗ компьютерсем илмешкӗн. Вара нумайӑшне оцифровать тӑвасшӑн ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ эпир тӑватпӑр, но пирӗн возможностьсем пӗчӗкрех. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене валли, ҫамрӑк ӑрӑва валли эпир оцифрованный материалсем туса сайт ҫине кӑларса хурасшӑн. Пирӗн сайт ҫине кӗрсе вӗсем вара хӑйсен юлташӗсем ҫинчен, может быть, тӑванӗсем ҫинчен шыраса тупма пултараҫҫӗ материалсем. Ҫав майпа ӗнтӗ ӗҫлетпӗр, ӗҫӗ нумай, тӑрӑшатпӑр. 80 ҫул ҫитнӗ терӗр сирӗн архива. Ҫак вӑхӑтра питӗ нумай пухӑнчӗ пуль архив материалӗсем. Мӗн чухлӗ? Пирӗн материалсем нумай, тӗрӗссипе каласассӑн. 5000 яхӑн фонд пирӗн архивра. 825 пине яхӑн документ упранать. Хӑвӑр шухӑшласа пӑхӑр, 1918-мӗш ҫултан пуҫласа 2015-мӗш ҫултан мӗн чухлӗ документ республикӑра пухӑнать. Вӗсем пурте пирӗн пата килеҫ. Эпир ӗнтӗ вӗсене упратпӑр. Пирӗн ятарласа хранилище пур ҫавна валли. Халь те кӑҫал ҫак документсене тата лайӑхрах упрас тесе ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарас терӗмӗр. Температура, влажность тытса тӑмашкӑн хут ҫинче документ нумай упрантӑр тетпӗр. А миҫе ҫул хушши упранма пултарать вӑл хут ҫинчи документ? Ну, пирӗн те тӗрлӗрен документсем пур. Ӗмӗрӗпе, ӗмӗр тӑршшӗпе упранмаллисем те пур. 75 ҫул таран упранаҫҫӗ. Теприсем те 5 ҫултан та эпир вӗсене списывать тӑватпӑр. 5 ҫултан хӑйсен паллӑхне ҫухатаҫҫӗ вӗсем. Эсир миҫе ҫул ертсе пыратӑр халь архива? Эпӗ ӗнтӗ халь архивра иккӗмӗш ҫул кӑна, ҫамрӑк директор. Ҫавӑнпа та манӑн те халь ӳсмелле, архившӑн тӑрӑшмалла. Эсир ӗҫе килнӗренпе мӗн тӗлӗнмелли хӑвӑра валли тупрӑр? Тен, питӗ интереслӗ материал вот архивра мӗн чи кӑсӑкли? Эсир пӗлетӗр-и, эпӗ унччен архивра пулса курманччӗ, тӗрӗссипе каласассӑн. Архива килсессӗн пирвайхи ҫак документсене курсассӑн вӗсем ҫинче палӑртнӑ 1918-мӗш, 25-мӗш тӗслӗхрен вӗсен атмосферине курсассӑн, палӑртсассӑн питӗ хавасланатӑн. Истори упранать. Пирӗн ачасене те ҫавна малалла парас шутлӑ. Вот сирӗн халь икӗ ҫул ертсе пыратӑр тетӗр. Сирӗн тӗллевсем пысӑк пуль-ха. Мӗнле тӗллевсем лартрӑр хӑвӑр ума? Пирӗн тӗллевсем мӗнле ӗнтӗ? Халь ӗнтӗ IT-технологисем аталанса пыраҫҫӗ. Пирвайхин те тӑвас килет аслӑ ҫынсене валли килтен тухмасӑр компьютер ҫине кӗрсе хӑйсем валли мӗнле кирлӗ материала тупмалла тесе шутлатӑп. Вӑл ӗнтӗ ӗҫӗ йывӑр мар, но кӑткӑслӑ. Ӑна нумай вӑхӑт ӗҫлес пулать. Ҫын чухлӗ документа пурне те ведь оцифровать тӑвас пулать, ӑна упрас пулать. Николай Юрьевич, вот сирӗн ӗҫ коллективне те, сире те архив 80 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп. Архив кунӗ ячӗпе сире. Ыйтусене хуравланӑшӑн тавах. Тавтапуҫ. Эпӗ хам енчен те тав сӑмахӗ паянхи уяв ячӗпе ветерансене, хальхи вӑхӑтра архивра ӗҫлекенсене саламлатӑп. Ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх, телей, архив ӗҫӗнче тата нумай ҫитӗнӳсем туса пыма сунатӑп. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивӗн ертӳҫи Николай Юрьевич Каргин пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.